Театр манӑн тӗнче Станислав Кошкин художник ятпа альбом кӗнеке кун ҫути курчӗ. Надежда Кириллован черетлӗ изданине пахаланипе пӗрлех кӑларӑмӑн тӗп сӑнарӗ пулса тӑнӑ ӑстан ӗҫӗсен куравӗпе те паллашрӗҫ наци библиотекинчи уява пуҫтарӑннисем. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Вӑрман Кипек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Станислав Кошкиншӑн театр искусстви мӗн ачаран кӑсӑклӑ пулнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче, Ленинградри театр, музыка, кинематографи патшалӑх институтӗнче пӗлӳ илнӗ вӑл. Унти ҫамрӑксен театрӗнче чылай ҫул художник-постановщик пулнӑ. Ҫав хушӑрах ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулинче спектакльсем лартма хутшӑннӑ. Чӑваш театрӗн историйӗнче те унӑн ячӗ сумлӑ вырӑн йышӑнать. Вӑл чӑваш иккенне пӗлнӗ хыҫҫӑн эп ӑна ирӗксӗрлесех тесе те мар пуль, явӑҫтартӑмӑр кунта чӑваш театрне чӗнсе илтӗм. Пӗрремӗш ун спектаклӗ, кунта лартнӑ, манпа пӗрле лартнӑ спектакль Ираи Петрова ҫырнӑ сӑвӑлла трагеди «Телейпе илем». Шел пулин те, спектакльсем вӑхӑт иртнӗ май хӑш-пӗрисем манӑнса юлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен театр искусство шӑп паян, ҫак самантра ҫуралакан искусство паян пур, ыран ҫук тенӗ пек. Ни вӑл роман мар, сӑвӑ та мар, живописьсем, хайлавсем ҫыракан та мар, ӳкерчӗксем ӳкерекен те мар. Тен, кивелеҫ те пуль, анчах та ку спектакль телейпелӗн питӗ пысӑк йӗр хӑварнӑ. Кӗнеке авторӗ Надежда Кириллова хӑй те пурнӑҫри 30 ытла ҫулне театр искусствине халалланӑскер, ку темӑна темиҫе кӑларӑмра та ҫутатнӑ. Телейпе илем хайлав авторӗпе Ираида Петровӑпа шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫыру ҫӳретнӗ вӑл. Анчах ун чухне спектакль художникӗ Кошкин чӑваш пулнине шутламан та. Унпа каярах, Питӗрте пӗлӳ илнӗ чухне ҫывӑх паллашнӑ. Театр ӳнерҫин мастерскойӗнче те пӗрре мар пулнӑ. Ҫак картинӑсене курнӑ. Ну, куҫа ӗнтӗ шухӑш пынӑ. Мӗнле-ха ҫак чаплӑ картинӑсем? Шупашкарта ҫын вӗт-ха 17 спектакль кӑларнӑ. Ҫав декорацисем ҫавӑнта анчах ҫакӑнса тӑраҫҫӗ тесе. Вӗсем пӗтеҫҫӗ, вӗсем аякра, вӗсене ну, никамах та кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та ҫак чӑваш ҫӗршывне тавӑрас тесе эпӗ ӗнтӗ шутларӑм кӗнеке кӑларма. Эпӗ унччен кӗнекесем кӑларнӑ. Вара кӗнеке кӑларас шухӑшпа культура министерствине ҫитсе, чӑваш кӗнекин издательствине ҫитсе Наци библиотекине тухса, хамӑр хатӗрлесе, мӗн тухнӑ унта журналсене ҫӗклесе пӗтӗмпе балет, театральная жизнь, театр, советская Чувашия, Ялав, Тӑван Атӑлсенче мӗн пичетленнӗ художник ҫинчен, художник ҫинчен тӗрӗссипе каласан, ӑна асӑнсанчах хӑвараҫҫӗ статьясенче. Вара статьясем ҫыртӑмӑр, хам ҫыртӑм чи малтан. 2008 ҫулта мӗншӗн тесен пӗр статья та ҫук Кошкин ҫинчен. Унтан Атнер Петровича ыйтрӑмӑр ӗнтӗ ҫырма тепӗр статья, вӑл вырӑсла ҫырчӗ. Вот ҫавсене пухса йӗркелесе ҫак кӑлартӑмӑр ҫак кӗнекене. Надежда Кириллова Чӑваш театрӗн сцени ҫинче вылянӑ чухне Станислав Кошкин пултарулӑхне, хӑйне евӗрлӗхне витӗр курса, туйса тӑнине палӑртать. Сан ятупа эп унпа вылярӑм вӑл илемлетнӗ декораципе. Ҫавӑн пек пӗлсе, тӗлӗнсе вӑл ун выляма питӗ интереслӗччӗ. Костюмсем, декорацисем пуян, анлӑ, тухсан та пуянланса кайнӑ. Ҫав декорацисем хушшинче тӳрех сана ҫӑмӑлрах, мӗнле каламалла, чуна уҫма ҫӑмӑл. Ҫавӑн пек декорацисем ҫыратчӗ вӑл, ӳкеретчӗ, костюмсем тӑхӑнтартатчӗ. Ҫав асра юлнӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗ Станислав Кошкин сценограф ӗҫӗсемпе унӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне уҫӑлнӑ куравра паллашма май пулчӗ. Тӗрлӗ хулара, тӗрлӗ театрта ӗҫлерӗм. Анчах тӑван чӑваш театрӗ яланах чӗре варринчеччӗ, тет художник. Тунӑ телейпе илем, власть мы, Айдар, на дне Горького и Варланӑ тете и еще Тутимов. Ҫав питӗ валя ачасем валли питӗ интересный спектакль пулчӗ. Унта Смей горынца чупать, унта тинӗсре вӗршнӗ пур, черноморсем пур. Ну, ачасем валли питӗ кирлӗ япала пулчӗ вот спектакль. Курма килнисем альбом-кӗнеке питӗ паха та пуян пулнине палӑртрӗҫ. Унта художникӑн кун-ҫулӗпе те, кулиса хыҫӗнчи пурнӑҫпа та паллашма пулать. Кӑларӑма тӗрлӗ театрӑн тата Станислав Кошкин, Сергей Журавлев архивӗсенчи сӑнӳкерчӗксемпе илемлетнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Ангалакова.